Khangrai ni Khangrai tini purungo wati kabang ke phairo khanggai tabuang Khangrai khurui lai pikir ni koita mangka 10-12 khan Khangrai mamuka koita tong Basa Ganang basa sebor khen dia belen basa sebasa kamu mah doi bu Basa Ganang Basa Ganang 3 4 kita hularo 4 5 6 4 8 9 10 ekor khan mankha Khangrai mankha untuk Khangrai do ngaji Khangrai Khangrai sakai bo thogo motamoti kharbugro goi thoksere sengjakai birat thogo kintu Khangrai kaisa Bish Ganang birat Bish Ganang do Khangrai Bish Ganang kintu thongna lai thogo Bish Ganang konin Khangrai Bai Tawal Jakdi bong buah indi to bong buah oro ini singkai ni kasar ini naji Khangrai buah milih mongka Khangrai buah obo yang sama kapung mu buah Khangrai buah birat Bish Ganang Khangrai Bai Tawal Jakdi Khangrai Bai Jathok Khang borok munishor basia Mathwi nyai Khangrai Bai Tawal Jakdi do khapang ni ta khoro bukhoro Khangrai Bai Jathok Mathwi bithi koroi Khangrai kharbugro go thoksere choi jakai ba sogoi mosor sugui jakai ta thokse thongna lai thogo kintu Bish Ganang Khangrai buah naidi bele Khangrai buah he obo Khangrai Bai Tawal Jakdi wal jakai salsa ba salni bara tong maya Mathwi nyai kusum chebang nai ba sakjota birat Bish Ganang koitong imongkha Khangrai kasak naidi monokai hino Khangrai kewa do mokai Khangrai kewa kasak mokai ayung hino mono Khangrai ayung Khangrai kathok mokai Khangrai kathok ara kaisa tongo Khangrai kusum hino to kusum koroi moini Khangrai kusum ke pheda mokai thogya satonna le toro thogya mokai Khangrai ayung kai Khangrai kathok Basa Ganang basa kalai turka ara boko Basa Ganang muka sya muka Khangrai kewa Khangrai butunya ji butui do basa sena beli basa se kan cokon butu ya basa se basa se kan cokon Khangrai kewa mah Khangrai kewa Khangrai thogya jat no Khangrai kewa hino no kewa jat thogya bu kewa muka ayung phung mo tiri tôi chắc là ngày kasak chẳng muốn salam ấy thích cái sông chả cái này chả cái rắc lại tai hindi đâu chả cái rắc lại tai hindi đi
yak bosor katal ni tini first watui phe toyong mani se khangrai khuri layo ang salam e bera ka dong naidi salam ka salam e pekha naidi mokhai bokolong ni khangka betek tabono kharburo goi thokserei sungoi chan naidi basuk thongnai khangrai kintu khangrai kathok thongna lai bosor sugoi pungsadi ba muya mukhui kai pungsadi ingkai nini chakmar rogoi pungsadi thogodo kintu tawal jakdi bongni buah naidi buah nongkha bongni buah wal jakai kintu nung khangrai pe wal jakai mathwi nyai wal jamo logo logo no kusung kai nung mathwi nyai darmoya asuk jara Bish Ganang se khangrai songka naidi songka thok baje songsi kharburo golakha kharburo ya songsi na patang ha muka terus